Goodemorjes. De Titel fa de Bootschoft vondoag es: Best du vejätsom? Es hia wäa, wäa nich noch mol Dinja vejäten deit? Ekj weet fa mie selfst, sent väle Dinja, waut ekj leicht vejäten doo. Un jrod soo denkj ekj veleicht nich soo väl doaropp, oba doch, vejätsom sennen kaun groote Sind en ons Läwen brinjen, wan wie vejätsom sent. Väajen Sindach hauden wie hia Owentmol toop. Un daut es, daut wie aun denkjen doonen, waut Jesus fa ons jedonen haft. De Schreft sajcht, soo foaken aus wie daut doonen, sell wie doaraun denkjen, aun waut Jesus jedonen haft fa ons. Un daut es sea wichtich fa ons, daut em Denkj to hoolen, waut hee jedonen haft, wäajen daut helt ons trigj von väle Sind. Wan wie daut em Denkj hoolen, un foaken woa wie vejätsom, un jrod wan wie Sind doonen, go wie derch eene schwoare Tiet. Un sea väl von daut staumt emma von, wan wie vejäten doonen, waut Gott jedonen haft fa ons. Wan wie kjikjen dan no de groote Som, waut doa toop jekomen es fa Sindach, de Special Offering fa daut Jebied foadich moaken, daut es een sea goodet Aunjedenkj fa ons, woo tru Gott es. Wie haben hia aul mearere Dinja, wie hauden je bie eenen Moonat trigj, ooda een bät mea, haud wie hia soo ons 20. Joa, waut wie hia celebrating deeden, waut wie hia wieren jewast. Un doa wia aule Sorten Dinja wadaholen, woo tru Gott wia jewast en ons Läwen. En onse Kjoakjläwen hia. Woo wie wieren bat hia jekomen, woo hee jesorcht haud fa aules, waut ons brucken deed. Un nu, aus wie dit Jebied wullen aunfangen, daut hia aunbuen wäajen de School, dan wieren väl Froagen, okay, daut woat je een Deel Jelt brucken, woo woat daut schaufen? Wan daut Jelt haud wie goanich, om daut foadich moaken. Un ennalich twieweld eena veleicht een kjlien bät, oba doch, ekj säd aul, wan ekj met irjentwäm vetalen deed, Gott wia tru un hee woat tru sennen. Ekj wist nich woo ooda waut, oba wan wie ons opp Gott veloten un am aule Ea jäwen, dan es hee tru. Un nu, ekj hab noch never soo beläft, daut doa soone Som doa toopkomen deed aun eenen Sindach. Daut es bloos wundaboa un Gott traft aul de Ea doafäa, wäajen hee haft werkjlich een Wunda jedonen. Un wie wellen daut em Denkj hoolen, wäajen, wan wie em Denkj hoolen doonen, woo tru Gott es, dan es daut väl leichta fa ons, tru to bliewen to am. Ekj well waut Varschen läsen en Jeremia Kapitel 18. Ea wie doa äwagonen, wie haben noch eemol toop, aula bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie froagen, Herr, aus du wurscht ons derch dien Wuat leiden hia vondoag zemorjes met dien Heiljen Jeist, daut wie werkjlich wudden kjennen oppnämen, waut ons trafen deit, un uk, daut wie daut wudden kjennen em Jedenkj hoolen, waut du hast jedonen fa ons un woo wichtich daut es, daut wie doaraun denkjen doonen, woo tru du best. Wurscht du ons leiden un fieren derch dien Wuat vondoag zemorjes, derch dien Heiljen Jeist. Wie danken die, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Jeremia Kapitel 18, woa wie bie de 13. Varsch aunfangen, daut sajcht: Doatoo sajcht de Herr dan nu: Froagt emol mank de aundre Velkja, haft irjentwäa emol ea soont jehieet? Haft irjentmol ea wäa soont jehieet? Sajcht, miene scheene Dochta Israel haft waut Aufscheislichet jedonen. Dan froagt hee hia: Flat de Schnee opp de steenje Boajch en Libanon noch mol? Veschwinjen de keele Riefasch mol, dee von wiet auf Wota brinjen? Doch mien Volkj haft mie vejäten un brennen Weiruak fa daut, waut kjeen Gott es. Dee haben an von dän Wajch veleit, dän oolen Stich, un gonen nu opp eenen, dee nich oppjebut es. See haben von dit Launt waut jemoakt, waut opp emma eene Schaund bliewen woat. Wäa doa nu verbie kjemt, dee tieet sikj un vewenscht sikj soon grootet Vedoawen. Soo aus de Stoff met dän Oostwint flicht, soo woat mien Volkj von äare Fiend vejoacht woaren, un aun dän Dach, wan de Schoden kjemt, woa ekj mien Rigjen no an dreien un nich mien Jesecht. Soo, dise Varschen hia sajcht de Profeet Jeremia to de Israeliten. Soo, de ieeschte 18 Kapitel von onjefäa en dit Buak rät hee von daut de Israeliten sent, haben sikj von Gott jedreit, sent von am wajchjegonen. Un dan rät hee von aule Schoden, waut doa komen woaren, ooda waut doa sent jekomen, wäajen daut see vejäten haben, wäa Gott es. Un besonda, wan wie kjikjen dan hia en de 15. Varsch, sajcht hee: "Doch mien Volkj haft mie vejäten." Ieescht frajcht hee, woat daut Schnee vedeiwen opp dise steenaje Boajch en Libanon? Un de Auntwuat doatoo es, daut Schnee, daut vedeift nich, wiels daut es soo huach un daut es soo kolt, daut deit nich. Un dan frajcht hee, aus de Riefasch woaren opphieren met daut keele Wota brinjen, waut doa von wiet auf kjemt. Un de Auntwuat es dus uk, daut Wota, daut hieet doa nich opp met schälen, wäajen von wua daut kjemt, daut Wota, daut blift doa bie schälen. Hee sajcht, dise Dinja doo nich mol, un doch mien Volkj haft mie vejäten. Hee sajcht, siene schmocke, ooda scheene Dochta Israel. Hee nant dee siene Dochta. Daut es perseenlich fa am, daut sent siene Kjinja, waut von am jedreit sent. Hee sajcht, doch mien Volkj haft. Sajcht, un dee brennen Weiruak fa daut, waut kjeen Gott es. Daut meent soo väl, daut see haben een Aufgott. Un bie ons Läwen es daut veleicht foaken Foatieja, Hiesa, Jelt, waut emma onse Aunjewanheiten dan woaren kjennen sennen. Aul dee Dinja, wua wie ons Tiet nenjäwen, dan enne Städ bie Gott. Daut es een bät von waut hee räden deit, daut dan Weiruak brennt fa soont, waut nich mea werkjt, waut nich mea een Gott es. Sajcht hee, dee haben an von äaren Wajch veleit. Dise Dinja, waut see aunbäden deeden, soo to sajen, äa Aufgott, haft an veleit, sajcht, dän oolen Stich. Von dän oolen Stich. De oole Stich meent soo väl, Gott haft een Wajch reed jemoakt fa ons, wua wie kjennen velenjen gonen. Dee haft een Wajch reed, wua wie sellen gonen. Hee sajcht, wie haben dän Wajch veloten un gonen opp soone Städ, waut nich mea oppjebut es. Wan jie proowen doonen, wan jie velenjen Rod foaren doonen, un opp eemol bloos rauf wenjen opp een Flakj nopp derch dän Growen un weet waut, opp een Flakj, daut es eene gaunz aundre Sach foaren doonen, nä? Hee stuckat un kaun aule Sorten Schoden aungonen. Un wan wie nu daut doonen, toom Biespel, wan jie nu von een Huachwajch rauf doonen, waut doa fein jepaved es, derch de Ditch un opp een Flakj nopp un doa velenjen, jo, un veleicht haben see doa jepläacht un daut es nich reed fa foaren. Un daut stuckat un daut un foadich fangt aun to vebräakjen un weet waut aules. Un wie wundren, wuarom es et hia soo onmaklich hia to foaren? Dit es bloos, daut de foadich fangt aun to vefaulen, daut vebrakjt un daut schauft nich mea. Un wie sent von dän Wajch raufjeroden, opp waut stuckich un opp waut doa nich oppjebut es, toom bowen foaren. Wan ekj un du von dän Wajch rauf doonen, von dän Plon, waut Gott fa mie un die haft, un daut fangt aun to stuckren un Dinja fangen aun to faulen en ons Läwen, dan mott wie kjikjen, wua es de Wajch, waut hee oppjefieet haft fa ons. Wie haben vejäten, waut hee haft reed jemoakt fa ons. Wie sent opp soon Stich oppjeroden, waut doa nich mea es jemoakt fa ons toom bowen gonen. Un Dinja fangen aun schlemm to woaren. Un wie wundren, wuarom deit et soo? Sea väl von ons kjennen hia met, jleew ekj, metstemmen un sajen, wie haben soont bejäajent en eene Tiet ooda eene aundre en ons Läwen. Un Gott sajcht, wie haben am vejäten, wan soone Dinja passieren. Wie haben am veloten, de Dinja, waut ons selfst haft veleicht mea koftig jeloten. Un hee fangt aun Schoden to brinjen. Un daut es waut dise Kapitels hia von läsen doonen, woo väl Schoden de Israeliten derchgonen, wäajen daut see vejäten haben, wäa Gott es. See sent von disen Wajch rauf, waut hee haft reed jemoakt, un gaunz daut wua han, waut nich mea jemoakt es fa an, nich mea jemoakt es fa an bowen to gonen. Un daut jeft de Schoden, un foaken weeten nich wuarom. Woo vejätsom sent ekj un du, wan wie denkjen doonen aun waut Gott haft jedonen en ons Läwen, waut hee aules ons haft toojebrocht, toojjedroagen, daut wie haben kunnen aun am komen, woo hee ons jeroopt haft no sikj selfst. Un wie haben veleicht uk beläft, daut wie am haben aunjenomen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt. Un soo schwind vejät wie doavon, un es uk nich mea wichtich, met aundre Christen toop to komen, Bibel studieren, no Kjoakj foaren, waut emma daut es. Wie jeroden doavon rauf, wan wie haben veleicht nich Tiet doafäa. Aundre Dinja moaken ons drock, soo aus hee hia säd, dee hauden Weiruak, waut see rieekjren deeden fa soont, waut nich mea een Gott wia. Un jeroden wie en soone Tieden nenn, wua daut schwoa es, un wie weeten nich mea wuarom. Woo foaken doo wie, daut es dit. Hee sajcht mea en waut aundre Kapitel un uk en Jeremia, daut tweede Kapitel, de 32. Varsch, sajcht hee: Vejat eene Mejal sikj schmock to moaken? Vejat eene Brut noch emol äare Schleia? Oba mien Volkj haft mie soo foaken vejäten, ekj kaun daut nich mea talen. Dit es krakjt dänselwjen daut selwje Buak Jeremia, bloos aunfangs Kapitel. Hia sajcht hee, wan et, waut aundre Äwasatunk wudden veleicht es dit sajen: Vejatne Mejal, ea see daut Hus veloten deit, sikj schmock auntotrakjen, Hoa to kjamen, waut emma daut dan es, toom sikj schmock moaken, ea see rutjeit. Mana sent veleicht nich gaunz soo beduat om, aus waut Frues sent foaken. Doawäajen sajcht hee hia, vejatne Mejal soont, wan see well rutgonen, ooda no Kjoakj foaren, ooda mank Menschen sennen, meist emma bejäajent eena dee ieescht verm Spieejel, ooda schmock aunjetrocken sent, waut doa dan paussent es fa wua see han doonen. Dee Froag, vejatne Mejal soont, ekj weet, en ons Hus nich soo leicht. Es veleicht nich bie jiede Persoon emma krakjt äwareen, oba ekj jleew, em Derchschnitt kjenn wie sajen, de mieeschte Frumenschen, dee jleichen daut, wan äant schmock lat, wan see rutfoaren. Soo, hee frajcht, dee vejatne Mejal soont, ooda vejatne Brut noch mol äare Schleia. Hia meent daut, daut es äa Brutkjleet. Wan see sikj oppstraumen deit fa äa Briegaum, wan see well to Kjast foaren. Daut es dan een Dinkj, wua eena oppjewossen es, wua eena es no Kjoakj jefoaren. Doa wia emma een besondret Kjleet, waut de Brut sikj wudd auntrakjen fa äa Kjastdach. Un dee sajcht hia, vejatne Brut soont, hab jie mol jeseenen, wan eene Brut irjentwua aum Kjast es jewast, kjemt dee dan emma, ah, ekj hab mien Straums, mien Kjleet vejäten. Jeft nich soont, nich? Dee weeten, wua see han doonen, see weeten, fa waut dit es, un see doonen sikj doafäa reed moaken. Hee sajcht, oba doch, mien Volkj haft mie aul soo foaken vejäten, ekj kaun et nich mea talen. Un dit es waut ekj well haben, waut wie sellen een bät em Denkj hoolen, wan wie aun denkjen doonen aun ons christlichet Läwen un woo wie met Jesus toop gonen. Woo foaken vejät wie, wan et een kort Tiet, kort Stootje es ooda eene lange Tiet, woo foaken vejät wie, Gott daut ieeschte en ons Läwen to haben, daut wie ieescht no am gonen met aules, enne Städ daut wie gonen doonen, waut ons dan just jankren deit. Hee sajcht wieda en daut dredde Kapitel, 21. Varsch, sajcht, doa es eene Stemm opp een kolen Boajch, een jaummalichet Hielen von de Israeliten, wiels see eenen vekjieeden Wajch jinjen un dän Herrn, äaren Gott, vejäten haben. Vekjieeden Wajch es krakjt soo to sajen, es een orrajchta Wajch. See sent nich opp dän rajchten Wajch jegonen. Hee sajcht, daut es een jaummalichet Hielen, waut doa to hieren wia von Israeliten, wiels see wieren een orrajchten Wajch jegonen un jinjen nich, soo aus Gott daut wull haben, un hauden äa Gott doaderch vejäten. Hee sajcht en daut 13. Kapitel, 25. Varsch, sajcht hee, dit es waut, waut jie doafäa kjrieen. Soo woa ekj junt daut toomäten, sajcht de Herr, wiels jie mie vejäten haben un junt opp Läajes jestett haben. Woo foaken hab wie, besondasch wie aus Mennoniten en ons Läwen, Gott sien Wuat soogoa to Sied jelajcht un ons opp Läajes jestett un dan veleicht noch mol rajcht jesajcht, jo, veleicht sajcht daut noch soont, oba soo doo wie daut nich. Veleicht sajcht de Bibel daut noch soont, oba soo hab wie daut nich hia. Stetten ons leewa opp Läajes enne Städ opp Gott sien Wuat. Hee sajcht hia, dit es waut see doafäa kjrieen. Un hab hia, wan jie nieschierich sent, dit es een sea interessauntet Buak, waut Gott jeschräwen haft derch disen Profeet. Wäajen waut aules passieren deed, wäajen daut see am vejäten hauden, am veloten hauden. De 29. Kapitel, de 11. Varsch, sajcht Gott, ekj weet, waut mien Plon es fa junt, daut es fa goot. Soo daut jie woaren eene goode Tookunft haben, daut jie woaren eene Hopninj haben. Daut es waut Gott sien Plon es fa mie un die, un de Israeliten emma wada un emma wada, un krakjt soo aus wie foaken. Wie gonen doavon un wie hoolen ons doa nich aun. Un dit es eene groote Kloag, mau rajcht jäajen mie un die vondoag. Daut wie, fa waut emma de Uasoak dan es, ons von ons Gott wajchdreien doonen, dee waut haft sienen eejnen Sän jeschekjt, aun dän Kjriez to jenoagelt, to stoawen, sien Bloot to vejeeten, fa mie un die, soo daut ekj un du daut nich brucken begonen. Un wie haben daut aunjenomen, ekj wensch, wie haben aule, waut hia sent, un dee waut toohorchen doonen, daut wie haben Jesus Christus aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt. Woo groot es dit nich, wan wie doaraun denkjen, dan daut wie doavon auflajen doonen, veleicht nich aufsajen, oba wie loten daut doa lijen un gonen onsen eejnen Wajch. Proowen dan, gonen von dän Stich, waut hee oppjebut haft fa ons derch Jesus, gonen von doa auf un proowen onsen eejnen Wajch to finjen un wie bejäajnen aule Sorten Trubbels un wie weeten nich wuarom. Es daut nich een wundalichet Dinkj, daut ons daut soon kjlienet Enjstje mol wudd rieekjen, soo to sajen, daut onse Jedanken ons mau soon kjlien Enjstje fieren, daut wie daut soo leicht vejäten doonen, waut Gott jedonen haft fa ons. Wan wie kjikjen dan en ons Läwen, waut wie fa Dinja begonen doonen, waut fa Trubbels sent. Ekj well junt dan oppmuntren, kjikjt een kjlien bät velenjen, woo jie met Gott gonen doonen. Wie motten dän Denkj hoolen. Wie motten nich soo leicht vejätsom sennen. Foaken es et leicht fa ons, no de Israeliten to kjikjen un sajen: "Oh, aus dee en de Wiltnis wieren, Gott deed een Wunda no daut aundre un emma wada hauden dee vejäten, un dan fungen see aun to jaumrieren ooda to grumseenen äwa Gott ooda äwa Moses." Un wie brucken nich soo wiet en ons ieejnet Läwen velenjen kjikjen, om to sajen, wie doonen krakjt daut selwje. Wie jlikj sent noch dolla vejätsom aus waut de Israeliten wieren. Wie wieren Stootje trigj bie een Frint sien Hus. Hee es een kjlien bät ella aus ekj, haft veleicht een bät mea Experience en de Joaren aus waut ekj hab. Un funk sien Phone nich. Un daut es dit je ons daut foaken veleicht nich. Wie weeten daut nich, daut wie waut vejäten haben, wiels ons denkjt daut nich. Jinkj rom un socht no sien Phone un säd, daut wia am wundalich, daut hee vejäten haud, wua daut haud hanjelajcht, wiels am denkjt daut nich daut latste Mol, daut hee waut vejäten haud. Soo, un daut es veleicht een bät een Spos, oba woo foaken dan eejentlich nich soo? Wan wie doa nich werkjlich mol stell hoolen, doaraun denkjen, wie weeten nich, waut wie vejäten haben, wiels wie kjikjen doa nich mol no. Trigjgonen no Gott un en sien Wuat un sajen: "Wies mie fresch wada daut Wunda, waut du fa mie jedonen hast, daut ekj daut woa em Denkj hoolen." Daut es de Uasoak, wuarom wie aum Sindachsmorjes toopkomen doonen. Om ons nich Moot to spräakjen, Gott sien Wuat to hieren un toom emma wada denkjen halpen, waut Gott jedonen haft. Daut wie daut nich vejäten, dan wie sent sea vejätsome Menschen. Wan wie kjikjen dan de Leeda, waut wie sinjen, dan jrod soo, wie sent Leeda, toom ons denkjen halpen, waut Gott jedonen haft. Wan wie Gott sien Wuat läsen, dan toom ons denkjen halpen, woo tru Gott werkjlich es. Un dan sent de Wesselvarschen, daut es dee, waut wie hia aun de Waunt haben, von Filippa 3, Varsch 12, 13 un 14, räden von, de Apostel Paulus rät doavon: "Ekj vejät de Dinja, waut hinja mie sent." Soo, nu meent hee nich, hee vejät de Dinja, waut Gott fa am jedonen haft. Hee vejät de Dinja, waut doa oajch wieren, waut hinja am wieren. Hee blift, hee helt sikj nich doa opp, wäajen doa es een Pries, waut wie wellen kjrieen. Hee sajcht, hee jeit loos opp dän Ziel, dän Pries to kjrieen, waut ver am es. Wiels daut es, wuatoo Gott ons beroopen haft. De Dinja vejäten, waut de Fient ons haft proowt met fa een Stich rauf to kjrieen, es sea jesunt. De Dinja vejäten, waut Gott fa ons jedonen haft, es sea onjesunt. Wie kjennen ons nich opphoolen met de Dinja, waut de Fient proowt ons to beräden, daut de Woarheit es un et Läajes sent. Oba wan wie ons kjennen emma wada fresch, daut es dit tooptrafen, Gott sien Wuat to hieren, uk de Leeda sinjen, daut sent aules Dinja, waut ons dee halpt, daut wada holen un denkjen aun, waut Gott aules fa ons jedonen haft. Un dit es een Poat von waut ons Oabeit es, mau uk soo aus Kjoakj ons Omsajch denkjen to halpen en soone Tieden aus dit. Un dan em Nieen Tastament finj wie uk soone Dinja, un dit, nu rät de dolla hia to de Kjoakj. En Hebräa 12, Varsch 5 un 6 sajcht hee: "Jie haben daut Wuat aul vejäten, daut junt Moot muak un aunräd aus siene Kjinja. Mien Sän, nemm daut nich leicht, wan de Herr die, mien Sän, nemm daut nich leicht, wan de Herr die belieet, un vesoag nich, wan du von am jestroft woascht. Wäm de Herr goot es, dän trakjt hee trajcht un brukt Schläaj bie jiedrem Sän, dän hee oppnemt." Hia sajcht hee, wan du best von dit Stich raufjeroden, un et fangt aun to stuckren, un et fangt aun aule Sorten Dinja aun dien Läwen auntogonen, foaken lat Gott soone Dinja tookomen, om die trigjtotrakjen no sikj selfst. Hee sajcht, nemm dit nich fa schlemm aun, wan Gott die waut räakjent, dan woat hee die sennen trigj to kjrieen no sikj selfst. Un eenjemol gonen Dinja aun en ons Läwen, un eenjemol lat hee jratre Topics komen, ooda waut emma daut dolla stuckat, soo daut wie woaren trigjdenkjen no wua wie wieren, wua wie trigj sellen hankomen. Hee sajcht, hee rät dit to jiedrem een, wäm hee oppnemt. Wan du am veloten deist, hee roopt die trigj, hee prooft die trigj to kjrieen no sikj selfst. Foaken ha wie soone Idee jehaut von Gott, daut hee es doa reed ons to bestrofen, wan wie eemol een Fäla moaken, well ons bestrofen, wan dan ons en de Hal schmieten. Foaken ha wie soone Dinja veleicht jehieet, ooda ha wie veleicht aun jedocht, aus wie oppwaussen deeden. Un doch hia sajcht Gott, en dise Varschen, hee lat daut woaren, soo daut wie trigjkomen no am. Hee well han, daut wie sellen bie am sennen. Hee well nich han, daut wie sellen biejäwen un en Sind läwen. Hee well han, wie sellen trigjkomen no am. De Apostel Petrus, dee deed en 2. Petrus 1, Varsch 5 derch 14, daut hee krakjt von dit, daut hee hia aunjedenkjen haud. Hee sajcht, om dit kjrieen, dit hia sajcht, rät hee hia von äa Gloowen un soo wieda. Hee sajcht, om dit kjrieen, bekjleet jun Gloowen met goode Woakjen. Jie motten uk aun Erkjantnis toonämen. Un dan mott jie uk lieren, junt selfst to beharschen, wuaderch jie staunthaft woaren. Staunthaft sennen mott met Gottesforcht vebungen sennen. Gottesforcht, sikj met breedalich unjarenaunda goot sennen. Breedaliche Leew, met Leew fa aule Menschen. Wan jie dise Dinja haben un doabie bliewen, woa jie en june Erkjantnis aum Harn Jesus nich ful un onfruchtboa sennen. Wäa dit oba nich haft, es blint ooda weens kortsechtich un haft vejäten, daut hee von siene oole Sind jereinicht wia. Doawäajen, leewe Breeda, moakt junt doaraun emma fausta, daut jie beroopen un utjewält sent. Wiels, wan jie daut doonen woaren, woa jie nich faulen. Dan woat junt de Enjank en onsen Harn un Heilaunt Jesus Christus sien eewjet Rikj nenn wiet opjemoakt woaren. Doawäajen, wuawäajen schrift hee dit? Hee sajcht hia, doawäajen räakjen ekj junt emma aun dise Dinja denkjen to halpen, wan jie daut uk aul weeten, un en dee Woarheit stonen, soo wiet aus jie dee kjanen. Ekj jleew daut gaunz rajcht, daut ekj dit en junt wadahol, soo lang aus ekj hia sie. Wiels ekj weet, daut ekj mienen Kjarpa boolt auflajen mott, soo aus de Herr Jesus mie jesajcht haft. Soo, wie weeten, hee sajcht, jie weeten dise Dinja. Un daut es krakjt soo aus wan wie hia aum Sindachsmorjes toopkomen, dan Aundacht to horchen. Daut es nich toom waut Nieet hieren, toom waut Nieet lieren. Daut es toom daut wadaholen, de Dinja waut wie aul weeten. Un de Apostel Petrus, dee sajcht hia soo, doawäajen doo ekj, räakjen ekj dise Dinja to doonen, soo lang aus ekj noch läwen doo opp dise Ieed, wäajen, wan wie en dise Woarheit stonen bliewen, hee sajcht, dan woa wie nich faulen. Wan wie dise Dinja doonen un ons Gloowen toonämen, ons oppmuntren doatoo, hee sajcht, un daut faust, un wie ons doaraun faustmoaken, daut wie daut weeten, daut wie beroopen un utjewält sent. Wiels wan wie dit doonen, sajcht hee, dan woa jie nich faulen. Emma wada ons denkjen halpen. Un daut es goot, wan wie ons emma denkjen halpen doonen, wan wie daut aum Sindachsmorjes doonen, derch Leeda, derch Aundacht, un uk derch de Wäakj, wan wie Bibel studieren doonen, ooda met onse Famielje tus. Emma wadaholen, waut Gott jedonen haft, daut wie nich vejäten doonen, am to lowen fa waut hee jedonen haft. De Apostel Paulus, dee sajcht en Reema 15, Varsch 15: Oba ekj hab junt doch äwa välet gaunz driest jeschräwen, om junt denkjen to halpen, wiels Gott mie de Jnod jeschonken haft. Hee sajcht, gaunz driest wuag hee sikj dit to doonen, wiels Gott haud am doatoo beroopen un am de Jnod jeschonken, toom an denkjen halpen. Soo daut see wudden äwadenkjen aun dise Jnod, waut wie hauden en Gott. Un uk en 1. Korinta 4, Varsch 17 sajcht hee: Daut es wuarom ekj junt Timotäus jeschekjt hab. Hee es mien leewa un trua Sän em Harn, dee woat junt denkjen halpen, waut miene Aunwiesungen en Christus sent un woo ekj en aule Jemeenten lieren doo. Emma wada es doa eene Wadaholunk. Hee schekjt Timotäus an denkjen to halpen. Hee haud disen Breef jeschräwen, an denkjen to halpen. Wäajen wie sent werkjlich sea vejätsome Menschen. Ons fälen dise Dinja. Wada 2. Petrus, hia mau een poa Varschen, waut ekj ieescht aul läsen deed, oba hee sajcht: Doawäajen räakjen ekj junt emma denkjen to halpen. Wan jie daut uk aul weeten, wan jie dise Dinja uk aul eemol jehieet haben, wan et uk uk waut Framdet es, wan et uk waut gaunz Bekauntet es, oba hee sajcht emma wada, well ekj junt dise Dinja denkjen halpen, soo daut jie en de Woarheit stonen, soo wiet aus jie daut kjennen. Soo wiet aus jie daut kjennen, daut jie doabie stonen bliewen, un daut, waut jie noch nich kjennen, dan daut jie daut lieren, dan daut Gott sien Wuat, daut jie emma mea un mea toonämen doonen. Un hee sajcht, hee jleeft, daut es gaunz rajcht fa am daut to doonen, soo lang aus hee hia noch läwen deit. En de 15. Varsch, de 2. Petrus: Ekj well junt dit soo kloa moaken, daut jie junt emma wada kjennen väahoolen, wan ekj ieescht wajch sie. Hee well daut soo foaken emma wada un wada un wada an daut väabrinjen, soo daut wan hee uk wajch es, daut hee sikj daut doch emma wada kaun wada väanämen, waut hee aules jelieet haft. Soo kloa well hee an daut moaken. Un jie motten hia aun soo. Wie woaren en eene aundre Kjoakj foaren, wäajen hia soo räden see bloos von daut selwje emma un daut rät nich mea to mie. Wan du soone Jedanken hast aus daut, dan best du en Jefoa, daut to vejäten, waut Gott jedonen haft. Daut es nich fein, wan eena wudd wellen, jieda Sindach krakjt daut selwje emma, oba wan et emma met daut selwje to doonen haft, dit es sea schrecklich, daut wie ons daut emma denkjen halpen doonen, waut Gott jedonen haft. De 2. Petrus 3, Varsch 1 sajcht: Leewe Frind, dit es aul de tweede Breef, dän ekj nu junt schriew. Un mie es daut beid Mol doarom to doonen jewast, reine Jedanken en junt to werkjen, daut jie doaraun denkjen. Hee sajcht, hee haft een poa Breew jeschräwen un hee sajcht, emma wada well hee dit doonen, daut see woaren reine Jedanken en an oppwakjen un daut see doa woaren aun denkjen, aun waut Gott jedonen haft. Un uk to de, waut de Apostel Paulus deed, waut hee aunstalen deed aus Leida, en 2. Timotäus 2, Varsch 14, sajcht hee: Hool an dit väa un vemon an iernstlich. An denkjen halpen, an daut väabrinjen, an daut vemonen doamet, mau rajcht. En Gott sien Jäajenwuat, sikj nich äwa Wieed to strieden, wuarut nuscht Goodet kjemt, oba toom Schoden es fa dee, dee daut hieren. Sie flietich von Gott de Aunerkjanunk to kjrieen, sie flietich von Gott de Aunerkjanunk to kjrieen, daut du daut Woarheitswuat rajcht lieren deist, daut du die doamet nich schämen brukst. Hee sajcht hia, waut Timotäus sull to de Kjoakj, wua hee fa aunjestalt wia, hee säd, hee sull sea iernstlich an doafäa vemonen, daut see nich deeden sikj met soone Dinja drock moaken un strieden, waut doa werkjlich goa nich Goodet brinjen deeden. Eenjemol sent de Froagen, waut wie haben, waut wie nich eene goode Auntwuat fa haben veleicht. Dan jrots. Hee sajcht, nich doamet drock moaken un sajen, woo kjenn wie dit aules uttofinjen, wan et goa nich werkjlich Frucht brinjt, wan et leewa toom Schoden es. Hee sajcht, wuarut nuscht Goodet kjemt. Hee sajcht, see sellen flietich sennen, to dee Aunerkjanunk to komen, dee to kjrieen, waut daut Woarheit es ut Gott sien Wuat. Hee sajcht, daut wie ons nich brucken schämen doamet. Eenjemol ha wie, sent bejäajent, wua wie haben veleicht eene Varsch ut de Schreft jenomen un sikj daut dietlich moakt, waut daut meent, un daut äwaje aula toch jeloten, un nu gonen see wilt rom met een Dinkj, waut see sikj veleicht jelieet haben von eene Varsch, oba dee nämen jlikj daut gaunze Bilt aun un haben see eene orrajchte Utsecht jekjräajen, un doano es et werkjlich soo toom schämen, wan dan wäa kjemt un sajcht, hey, du hast et een bät orrajcht venomen, wan de Varsch ver daut ooda no daut, dan moakt daut Bilt een bät foadja, ooda veleicht uk daut gaunze Buak ooda de gaunze Bibel. Un foaken sent see dan wiet utjegleist met waut see äwahaupt lieren ooda jleewen. Un daut es een bät von waut hia räden. Nich bloos aun soone Dinja ons faust aunhoolen, waut wie nich secha aun sent. Soone Dinja, wua wie veleicht noch mea to lieren haben von, daut wie ons nich bloos doaropp hoolen doonen. Un daut et een Jestried jeft wäajen Wieed ooda soo, wuarut werkjlich goa nich Goodet komen deit. Wan doa waut Froagen sent, daut es sea fein, wan wie doa eene Tiet brucken toom studieren, oba wan wie ons doa wilt moaken, dan doamet sajcht hee, daut wie ons strieden, dan äwa soont, doa kjemt nuscht Goodet, daut deit leewa Schoden brinjen. To soone, waut doa dan toohorchen doonen. Wan du lang emma best een Christ jewast un du kaust de Schreft en waut Stekjen veleicht aundasch vestonen aus de näakjste, waut doa lang es een Christ jewast, un jie doonen toop doa sitten un Koffe utdrinkjen un daut derchvetalen un soo, daut schot nuscht. Wan jie Froagen haben, irjentwäm aunfroagen doavon, daut schot nuscht. Oba wan wie ons oppräajen doonen wäajen waut Dinja, waut wie veleicht nich gaunz kloa haben, un ons daut aunfangt een Jestried to jäwen doavon, hee sajcht, daut es nich jesunt. Daut brinjt leewa Schoden. Un to Titus sajcht hee en Titus 3, Varsch 1: Hool am daut väa, daut see de Rejierunk un de Jewault äwa am haben sellen jehorchen un emma reed sennen, Goodet to doonen. See sellen äwa aundre nich Schlajchtet räden un to aule Menschen frädlich, frintlich un leeftolich sennen. Ons denkjen halpen, woo wie sellen läwen, woo Woo väl von ons feelen ons soo, aus wie wudden sellen de Rejierunk unjadon sennen? Ooda an horchen. Wie jleichen veleicht nich, waut dee doonen. Doa sent veleicht väle Dinja, waut wie nich von jleichen doonen. Un hee sajcht hia, Paulus sajcht to Titus, hee saul de Jemeent dit denkjen halpen. Hee saul an dit väahoolen. De Rejierunk, un soone, waut Jewault han äwa an, see sellen dee jehorchen. Un nich bloos an jehorchen, emma reed sennen, Goodet to doonen. Un see sellen äwa aundre nuscht nich Schlajchtet räden. Leewa to aule Menschen frädlich, frintlich un leeftolich sennen. Woo foaken paussen ons dise Varsch nich krakjt? Wie wellen ons jlikj hanjäwen to waut de Rejierunk well han. Daut es uk nich, wan daut irjentwaut es, waut jäajen Gott es, daut wie dan sellen. Oba jlikj doaderch, wie sellen de Rejierunk unjadon sennen. Buta daut es soont, waut ons wudd moaken jäajen Gott. Gott kjemt daut ieeschte. Oba wie han foaken veleicht soone Jedanken doaräwa aus, ekj weet bäta, daut sent nich mea Christen, dee weeten nuscht, ekj well doonen, waut ekj well. Ekj well daut soo doonen, aus ekj well, wäajen dee weeten nich. Un doch Gott haft an aunjestalt enne Rejierunk. De Schreft sajcht, Gott es dee, wäa Kjennichs deit en äa Plauz saten, un hee es dee, wäa dee wajchnämt. Soo, wie weeten nich, waut sien Plon es, nich hia soo en Kanada fa onse Rejierunk, waut fa Wajch ons Launt saul rannen. Wie weeten daut nich, Gott deit, un hee haft, wäa nu es, enjefieet aus Leida. Aus wie daut jleichen ooda nich, daut es eendoont. Un ekj well nich sajen, daut wie daut motten jleichen. Oba wie motten jehorchen. No de Schreft no, dan mott wie horchen. Buta, daut kjemt soo wiet, daut wie sellen Dinja doonen, waut jäajen Gott sent. Dan mott wie gaunz ieescht Gott. Paulus sajcht, wie sellen nuscht Schlajchtet räden. Ons mott denkjen jehalpen foaken, daut wie nich sellen äwa aundre Menschen Schlajchtet räden. Wan et sea leicht fa ons, met wäm toop kjennen sennen, hey, hia sent aul, waut jana säd, waut jana deed. Hia sent aul, daut dee Kjint haft soont jedonen. Hia sent soo, emma aule Sorten, bloos sennen, ne Mous auntorieren, soo to sajen, wäajen je dolla wie kjennen äwa aundre Menschen Dinja utwiesen, waut veleicht nich goot es en äa Läwen, veleicht je bäta feel wie ons en ons Läwen de Dinja, waut bie ons veleicht nich goot sent. Aundre sennen dol to rannen, soo daut wie ons kjennen bäta feelen äwa ons selfst. Hee sajcht, wie sellen leewa frädlich, frintlich un leeftolich sennen. Un dit es nich soo leicht to doonen, wan de Menschen nich frintlich ooda frädlich ooda leeftolich trigj sent to ons. Oba dit es eene Oppgow, waut wie haben von Gott. Un wie motten ons foaken om sikj denkjen halpen, mau rajcht. Veleicht uk, wan wie met irjentwäm toop komen, dee räden von aundre Menschen ooda irjentwaut, waut dee jerät, veleicht ons om sikj denkjen halpen, sajen, hey, hia well ekj veleicht nuscht met to doonen haben. Hia well ekj leewa jlikj bie sennen un leewa doa fuat gonen. 2. Timotäus 2 Varsch 8 sajcht, denkj aun Jesus Christus, dee vom Doot oppstunt, dee von David häastaumt, soo aus mien Evangelium lieet. Denkjt aun Jesus. Foaken, wan wie derch schwoare Tieden gonen, foaken, wan wie aule Sorten Trubbel veleicht haben en ons Läwen, wie vejäten dan von Jesus. Un woo kjenn wie ons fausthoolen aun daut Evangelium? Woo kaun daut Evangelium äwahaupt en ons Läwen rejieren, wan wie doavon vejäten doonen, daut Jesus es jestorwen fa ons? Wie moaken ons daut soo schwoa met de Trubbel, waut en ons Läwen es, dan bloos, wie kjikjen bloos doano un wie vejäten hechtich kjikjen, wua hee aul opp dän Troon sitten deit. Un dan woaren onse Trubbels jrata un wie, je dolla kjikj wie doano, un enne Städ een Staup trigjnämen doavon, un hechtich kjikjen un sajen, Gott, ekj jäw die gaunz han. Ekj jäw mie gaunz han to die. Ekj sie mie secha, daut en jieda Trubbel, wan wie daut musten en een Wuat sajen, waut es de Auntwuat fa jieda Trubbel, waut du beläwen deist en dien Wuat. Ekj well nich sajen, daut daut nu woat en een Uagenblekj aules bäta sennen, wäajen wie haben een Deel jeseit un wie motten daut arnten, waut wie jeseit haben. Oba wan wie wellen de Trubbel fixen en ons Läwen, ekj jleew, ekj well mie to sajen, ekj jleew, jieda Trubbel, waut en mien un dien Läwen es, weens daut, waut wie ons selfst haben aunjegonen, jeit to fixen met, wan wie ons hanjäwen. Wan wie noch een kjlien bät trigjhoolen doonen, wan wie soo denkjen doonen, okay, jana haft mie oajch jedonen un ekj woa soo lang betta bliewen, daut wie schon bät von hia un doa un wie Sindach uk. Doa woa ekj mie met fausthoolen, wäajen däm woa ekj noch trigjkjrieen een Dach, wäajen dee haft mie waut Schoden aunjedonen. Wan wie daut nich no Gott jäwen, dan ons nich hanjäwen, dan doatoo, daut moakt die selfst, well, ieeschtlich betta un mau rajcht krank noch doavon. Ons hanjäwen, no Gott sien Wellen, opp sien Stich gonen, waut hee reed jelajcht haft fa mie un die to doonen, daut woat väl glatta gonen un de Trubbels, wan dee doa sent, dee woaren lang nich soo groot faulen, wäajen nu kjikj wie no Hecht, wie sajen: Gott, wies mie mien näakjstet Staup. Sien Wuat es aus een Laump to onse Feet un Licht opp ons Stich. Hee jeft ons dän Wajch, hee bedacht dän fa ons, hee wiest ons, wua wie sellen gonen. Wie motten bloos emma wada trigj aun denkjen, waut well Gott von mie? Un enne Städ dise Dinja loten schwoa woaren un daut et aules opp utjieren deit, leewa daut wadaholen, waut haft Gott jedonen? Wie sent werkjlich sea vejätsom. Un aule Sorten Dinja en ons Läwen un uk to de Dinja, waut Gott jedonen haft fa ons un waut hee en ons jeschauft haft, derch sienen Sän un derch dän Heiljen Jeist. Wan wie daut vejäten doonen, dan fangt et aun to stuckren. Un wan et en dien Läwen vondoag stuckren deit, dan kjlien bät jebräakjen, dan mol trigjkjikjen, wua es de Stich, wua ekj saul sennen? Wuarom jeit daut soo schwoa too en mien Läwen? Wua saul ekj sennen? Wua es de Stich? Woo sie ekj doaropp jeroden? Dan trigjdenkjen, wua daut passieet es, wua eena veleicht haft, un dan sajen, okay, dan die fresch hanjäwen to Gott un sajen: Ekj well, waut dien Wellen es fa mien Läwen. Trigj opp dän Stich nopp, dan wada wieda moven. Un dan, soo aus de Apostel Paulus sajen deed: Ekj vejät, waut hinja mie es. Nu sträw ekj verwoats, dän Pries to kjrieen, wuatoo wie beroopen sent en Jesus. Best du vejätsom en dien Läwen? Ekj jleew, wie wudden rein aula kjennen sajen, wie sent tiedwies sea vejätsom un wie loten ons Dinja oppklompen un Trubbels brinjen, Trubbel jäwen en ons Läwen, waut doa goanich derwen sennen. Un eenjemol uk veleicht soone Dinja komen doa aun, waut de Näakjste waut to lieren doaderch. Un Gott kaun seenen, daut wie daut kjennen jeroden, oba em Derchschnitt, hee sajcht, wan wie opp dän Stich, waut hee haft reed jemoakt, rauf gonen un opp soon, waut nich oppjebut es, nich mea es toom gonen, un wie proowen doa bowen to joagen, daut jeft Trubbel. Dinja fangen aun to bräakjen un fangen aun to vefaulen. Soo, wan ekj junt kaun Moot moaken, junt denkjen halpen, velot nich Gott sien Wuat, lot daut nich henjen. Däachlich doabennen läsen, nich to denkjen, aum Sindachsmorjes waut Varschen hieren von hinjen Kaunzel, rieekjt mie too. Wan daut deit nich. Daut Wuat mott wie en ons Hoat vestäakjen, soo aus de Psalmist sajen deed. Soo daut wie nich jäajen Gott sindjen doonen. Ons denkjen halpen, Gott sien Wuat es een läwendjet Wuat. Daut es schoapa aus een dobbelschniedendet Schwieet. Doa es een Auntwuat fa mie un die en Gott sien Wuat, wan wie daut nich seenen. Ons emma om sikj denkjen halpen, daut to doonen. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen noch eemol ver die. Wie wellen ons bedanken, Herr, fa dien Wuat. Wie wellen die dankboa sennen, Herr, daut du ons dit latst toopkomen, daut wie kjennen fresch emma wada doaraun denkjen. Wan daut uk nuscht waut Nieet es, doch wie vejäten soo leicht. Wurscht du ons eene niee ennaliche Krauft jäwen derch dän Heiljen Jeist, daut wie wudden sträwen doano, no dien Wuat läsen un eene Jemeenschoft met die un met diene Kjinja, soo daut wie wudden emma daut kjennen em Jedenkj hoolen, waut du fa ons jedonen hast un waut dien Plon uk es fa ons. Wie froagen, Herr, daut du wurscht een sea scheenen, besondren Wajch schaufen en jiedrem een von onse Hoaten, soo daut wie nich wudden vejäten, wäa du best un waut du jedonen hast, daut wie doa emma wudden aun denkjen un daut wie derch ons omsajch eena aun aundren, daut wie ons wudden kjennen omsajch denkjen halpen un Moot moaken, daut nich henjen to loten, soo aus wie soo leicht doonen. Wie danken die, Herr, fa waut du woascht doonen derch dien Heiljen Jeist en jiedrem een von ons, derch Jesus sienen Nomen. Amen.